serikali yao kongai lakini ndo atebyo president atakumia mugabana n'entundo marichigabana chikokole chintunda ibe igo ndo amatenga yene ntunda yo moisale tokumugaineria maya akore entunda yakabiro byeto mutomeko chigararia agenda atimo igo nabo tokonya kumuanda sana no mugakorita esasa ndiko torense mona togocha twatema ko utugeka lakini ngo bagera ngambia mona aseo kubwaterana bere to kubwaterana asante sana asoko onge kuro naenda togenda gukorega asipamo pamoja wono utaite muto bwate sibuna bana inchi ntu ansalirie jendi sibuna bachite bakarwana ntu aje tokatebanga amangana yo gotebia abana baito una mwacha apply amangana ye basari ye saba chumbe gosomwa MCA ya letire shida bosaba no muranya ro kongo tokatebanga libagaria amangana yo gotwara e basari yo goseso mu chumbe no mo MCA gosomwa gavana chibesa chiri chonse bichibe kwamo eserikali nema itabana bali school ibakanire fees direct ku school ebumbo betwara mbiyanga yende kimoke ngo konyora gatatu ekiaro maitena bonda kuongea na nkuwa ngake wa prai basa linago rusikiense olio ngakerete na koraki na kwamo na bana mboma jitima nganaye umwana kwa basa linabwate kura umwana bwe school tabwate kura igotaka tanga tiga serikali yerusia mangana ayu tutware chibesa chirese kitie kemo serikali yabe kira abana chibesa chisukuru kira nema eta abana bete bali chisukuru nje mwara kombo na nebinte bi ngora abanyina bago chaba bairera abana chitaure sukuru tigachi to mweso mwe master umwana gako igure sukuru onya wara chitaure che no chikora chi acha ne roro cha serikali ya gore binte bio yairera obisio mu women rep kainde mo gorire gari naende motenga tigato kuwekera mabuto ire sukuru mbako ire sukuru direct sasa nambo bengo bot ba ire sukuru direct abana baito chinyaro kabana ole binde no bikora taki bire no ene chitangi tigachi acha sukuru kere sukuru yabe kerwe tangi nesa na tuta tuara mangana ese siasa esa magendere kiara kero mondo nata gete anyore amagendere Ndobwa na wana wale university Moro Otua president una acha Otua matenga ndota gedikora mwana ndebwensi gotango chikoende university serikali yatabanga ndebwensi otabwatie besoro mutaka umwana oya gakwenda oiwe fees yonsi pi 80%, yani gonye kwari gwakana 1100 serikali yago wakana 80 igo buna chi university ko igoro mwanjirane abana baito bonse pi bagende bari podia si university onye toko ngaino ne serikali ya William Ruto ukweli utajitena lakini yesabona iga ndutu inu anjirana no muito kwa serikali na bago tenga Jumatatu abana bonse pi bari podia university ikiare serikali yenyene yatoire hakikisho kuna bana umbaliko chikoseri kukuruchi university igonye mubwata abana baita batome bagende university bali bande bali secondary otoko sebe serikali onye yabwa yanchira nete nabarimu nanko bamentere yentokeke nere yakirania ekara yatebire ngango kolereki onye batebe dia barimu nanko babare bapatie walimu akia ndio tanaboka baba tebe ndio tuntu alengo ntoda getie sinyu ko karali yatebete naenda abana baito base gotigara isiko igotigoto boli omwaziri omwana itoe twekerogo ogamba digereria marikali yaroro kati ya walimu ne serikali banya ikeranie abana baito bagende sukuru basaba twaba kajire rusa abana tigabaira ne sukuru bachiko so thank you